Man bhfuil an targad sin adanniu. Góir sí ag stáisiún an Gardaí. Tú héana duscad a chlab mór faoi. Chuid tú ó air atá na chonaí sa geantar seo ó rugaway. Fear a bhfuil an chion ag muintir na háite air. Beidir go raithir sí a hinsan. Buchas le dia. Dia riomh a cháirde. Jason O'Connor live an seohanne ó na cethir go dtí na cúig. Bé Martin arás live an seoharí sem márach ach go dtí sin... Go leis geall faoin mail. Go dtí sin a cháirde tásúla go méid coppla córá maithagin agus go maine sibh tainneamh as a glár. Agus nádíon darmad go mbeidh mise an seo. Gurda a lána ní Rourke. Le cúnamh a éirí ar I madidir leis na rabbalca atá ag tarlú sa cheantar faoi láthair. Gur maithat, Alana. Agus anis bé písa ceol agin. Bheith se go maith dá bhaintha go dúrann se intro beag chut an áíre. Tá sé déanta anis.